Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw ti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan a Roderick at tubo ti Benguet, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani ading ko Kisha Lay Layugan from Thea Pedronan. Shout out kada Calvin Kyle Rañeses, Nati Agustin, Jasmine Rivera, Charlene Tomas, ken Uyunilin, Velasquez family from Imelda Velasquez, Matusalem family, the Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len Matusalem, ti Sitio Corpus, Barukbuk, Isabela, kastamat ni Inang Lourdes Matusalem from Nelia, ti Dubai. Happy birthday Crystal Angel Gutierrez, ti Minosicuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Shout out kada William Bolosan Senior, Manuel Angeles, Elena Antonio, Bevs Dinong, Sunny Mar, Lolita Maganay, Johnny Maburang Jr., Virginia Kudamon, Carolina Villanueva Manangan, ken Belinda Ramos. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Roderick. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan ti amin na padak anaayat amang tartarabay kan mang supsuportar kada kayo. Ilingad naklata ko man itinagan a Roderick Manang, taga-probinsya ti Benguet. Ngamit agdama ket adak dito'y Taiwan, tanapagasatan akmat anak ka abroad, para itinapintas a masakbayan ti pamilya.
May sa akmet kadagiti ribo-ribo amang tartarabay iti programa yo, ta ison tinagbalin a kabinadang ko iti kaaddak dito'y balasiw taaw. Tapno jak marik na unay tinalaos nga iliw ko iti pamilya, anapanawak di tapagilyan tayo. Sapay la kumamanang tamapili met a maikanbiag ti pakasaritaak. Tamamati ak, apakaagsawan daytoy iti adal, kan amok a makaipaay iti impormasyon, kan awareness iti publiko, nang runa ta agraira lata ti emotional, kan physical a panagabuso iti kagimungan. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rodmanang ti agsalaysay. Talaga nga oran niya taramidan tabaket. Marigatan talatamang isakad iti panagbiag tayo. Wan nga rod lakay. Anya nga tatirong ba nga aramidan tayo? Pampanunutak nga rod taga abroad, bakit? Anya? Simbangpot nga mininsan ko aberting. Diyan nga agtrab-trabaho iti may sa faktorya iti Taiwan. Wan. Malagip ko day dya kasinsin mo. Mano adaras mo't nakadupong ko iti personal sakbay nag-abroad. Nagbakasyon gayam? Wan Virgie, katinawagan nak. Apay nga inawagan na ka. Anya tigagara na. Agkasapulan da kano ngamin iti kanayunan at trabahador, iti faktorya pagpapaayan na. Alalukuyin nak nga gapla iti pagpapaayan na. Ne, mayat nga oportunidad day ta, Rod. No, kasta. Mayat ka nga gabrodak, Virgie? Palubusan nak no bilang? Apay ket di nasaan ngay. Palubusan ka tapara matlaan ka datayo ti panagabrod mo no bilang. Talaga mo't bakit? Asino kumapay nga iti pangipaayak iti matgadak iti abroad no bilang mapagasatanak? Kat kasaritam nga rod imbag ni insan mo aberting lakay. Talagang aramidak na ita, Virgie. Inak gagaraan niton bigat. Ibagak nga interesado ak iti nyawag na kanyak. Jakon paluspusan da ita agundaway. Apay nagsinay kay tinaunag, bakit? Pampanunutak lang amin. Kasano nga tigastusom amang ipag nakadagiti papeles a kasapulam no bilang. May sapay da ita makagapo, no apay nga inak gagaraan inton bigat ni Insan Berting. Nakuna na ngamin kanyak iti imawag at tulungan nak kano iti magastos no bilang ta interesado ak. Kasta aya? Ay kat nagsaya atan ngay no kasta gayam lakay. Sige, maturog ta nga rudan, tane, adalaman ti rabii. Saan arumbang amapuyatan ka, tamasapa ka amapan ijayan da insan mo aberting inton bigat. Ni Tatang Manong Noel? Isot ibagbagada ading. Nang runa ni Nanang. Saan pa'y matasigurado? Anya ka ta saanan? Iso ka nga rod anapan ni Tatang iti ayan ti kasinsin na manong. Tapno maka-abroad. Ading, aging ga saan pa nakapanaw diti pagilyan tayo ni Tatang? Saan pa asigurado ti amin? Si kamot manong. Killjoy kamot. Kasla saan mo akayat nga umasenso tayo? Saan nga iti kasta, ading? Nga magpaiso ti bagbagak? Aging ka nga dapay lang dito din natay ni Tatang. Saan pa'y la sigurado ti amin? Manong? Narigat namin ti mangnamnamalatan. Isakas iti nakunakon. Makunalangan nakaabrudan ni Tatang. No addanto na mismo iti balasiw taaw. Kumusta nga iti ipapan mo ijayan da insan mo aberting lakay? Nakapagsarita kamin bakit?
Ay na, nalaos ti ragsak ko si ka. Ha? Apay? Mamatiak ngamin na sigurado ang makapanak di balasiw tao. Agpayso? Wen, dakil tinamnama makaabrodak bakit? Pabuludan na ngamin iti kwarta ni Insan Berting. Nagsayaatan ngayon no kastalakay. Ay, Oh, apa nagsinay ka? kasano nga iti panagbayad mo iti pabulod na ken karod. Ininot atin nagakkan ko na bakit? Apaman niya agsweldo akon, into nagtrabaho ak tumot ni Taiwan. Kasta ka di? Wen, katipagsayatan na, di na kanon pa interesan pa iti pabulod na kanya kakwarta. Ti aramatik ang mga sikaso kadagiti masapol ko a dokumento. Anya ti kayat mo asawan? Basta't importante ka no, may sublik ko na ti mabulod ko agatad. Awan interes na. Ay na, nagsayaatan no kasta Roderick. Nakasingsingpot ni kasinsin mo aberting. Nako namon Virgie, isa dakil tinamnama ka makatrabaho iti Taiwan. Nang runa ta si dadaan kanumot lang nga tumulong ti kumpanya pagpapaayan ni Insan Berting ijay. Talaga kanu kami nakasapulan dati kanayunan at trabahador. No kastalakay, naurnusan ti amin di tayan mo? Wen Virgie, bakit? Kinasaritad ako iti pagpaayak a paktorya. Opisyalan nga agtrabaho a katakwada. Ay, nagsayaatan no kasta. Maragsakan na Roderick. Nakargaro kanyak Ngam ni, ipakpakauna akon Virgie Saan pa nga iso tidak kalagata ti maipatulod ko kadagito muna asweldok. Amumot ngayon inutak pa yatin nagat tinautang ko kanin San Bertin. Wen, maawatak. Awan anyaman na kanyak. Yaano siya basitan kadagita anak ta. Sana bale, tay kagumak ang mabayatan at agos tinautang ko agat at kaninsan ko. Tapno dakdakil ton ti maipatulod ko kada kayo inton sumaruno. Wen ko naklangaro din. Awan parikot. Agyaman ak numaawatan nak bakit? Oket, dagiti anak tangay. Anya ti kunada. Malading itanda ka no iti kaadamon iti adayo. Ngam inlawlawag ko kadakwada, apara kada tayo ti panagsakripisyo nga agtrabaho dita. Kasta ka di? Basta tinakang pagdanagan dito ilakay. Ipamaysam ti kaadam dita balasiw taaw. Kan agan nagkakanayon dita. Di na kami pagdanagan ditoy. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa idi nakaabrodak, babaan iti tulong ti kasinsin ko manang Emmy, taon 2018 idi. Gapo ta masapol abayadak ti nautang ko iti kasinsin ko, idi ipagpagnak dagiti papeles ko, saan payakas di kadakkel ti maipatpatulod ko iti asawak para kadakwada kadagiti anak mi, kadagiti damo a panagsweldo. Ngam kalpasan anabayadak tinautang ko, ipatpatulod kon ka ni Virgie ti amin asweldo. Tigas-gastusa kiti kaaddak iti balasiw taaw, kat ti matmat gadak no ag sideline nak. Nagbalin nga rod anaanayas ti amin manang,
ngam kalaat adimteng ti pandemya nga isu ti makagapo no apay a nagbaliw ti amin. Pudno mapalpalubusan kamin arumwar rod. Ngam narigat pay laang timangged. Saan pa'y ang naglukat amin dagiti negosyo ditoy, ang mabalin ko maapakitaggedan. Nakargaro kanyak dito Taiwan average. Nagsaran ti faktorya pagtrabahuan mi kan insan berting gapoy ti pandemya. Kinaput na. Agawid nga rudan dita Pilipinas na insan berting. Anya? Kat di mo ko naan nga agawid ka matan ditoy, Roderick. Virgie. Saan ka di analpas matan ti lockdown dita? Agsapol ka iti sabali a pagtrabahwam. Adda ka lang arudan dita. Di mo sayangan ti oportunidad. Dumngag ka kanyak, Rod. Agsapol ka iti sabali a pagtrabahwam dita. Di ka agaw-awid ditoy. Taawan ti mapasamak kada tayo no agawid ka nga awan apulos maisangpet mo a kwarta. Agsapol ka iti sabali a pagtrabahwam dita. Agtrabaho ka. Sige nga ron. No, kastati ko na. Saan mo nga aramidan gapo ta imbagak? Aramatan mo ti panunot mo, Roderick. No agawid ka ditoy, narigrigat nga amang ti panagbiag kalpasan ti COVID. Iso atangay addakan dita abroad, agsakripisyo kan. Agsapol ka iti sabali a panggadam dita Taiwan. Di ka agaw-awid ditoy. Tanakarkaron a marigatan tayo no agsubli ka asimumulagat dito'y Pilipinas. Agsarden kayo nga agiskwela, Noel, Cheryl. Anya? Ngam, apay niya itanang. Wan ngagpayso, nanang. Saan kami pa'y mutlaon nga ag face to face? Wan mat namin na... Agulay mo kayo. Ha? Nanang. No anya ti imbagak, rumbang lang agtungpal kayo nga agkabsat. Naawatan nyo? Ngam, apay nga minamasapol nga agsardan kami nga agadal ngayon, nanang. Itanya aga po. Kunang kamataan niya si Kanuel. Ha? Nanang? Tulungan naklaangan amanggad. Ngamin, awan trabaho ni tatang nyo di Taiwan. Nagsira ti paktorya pagpapayan na. Kat madama pa'y laang nga agsapsapol iti sabali a pagsirkan na. Anya? Nanang. Iso nga agsarden kayo pa'y lang agadal, tatulungan da kamanggad. Si Kanuel, tumulong ka pa'y lang agkargador iti bodega ti groserya di gayam ko, tapno da pagsweldon. Kat si Kamat Cheryl, tumulong ka kadagiti trabaho dito'y balay. Naawatam! Kumusta nga di anak ko, friend? Agtrab-trabaho mo't laka di itinasayaan. Okay, mat Franny. Di kagdanag. Kasana baybay anji talkag iji bodega ti groceria ti anak mo. Agyaman anak ha? Tay manugot ka nga agtrabaho iji groceryam ni Noel nga anak ko. Ay na. Amom ka na delikado ti panangawat ko kan kuana. Friend, Madagsanak lakit di namamuan dagiti otoridad nga agpapaay akargador ko di groceryak ti anak mo a minor de edad.
Isosapay lang kumata maawatam. No apay nga di bodega timbaga kapag idistinwan na. Di ka agdanag, tamaawatak. Masapol nga min ang makatagad, tapno matulungan nak iti panagbiag mi. Tani, saan pa'y nakasarak iti sabali apanggadan ti asawa ki di Taiwan? Talaga nga min anarigat ti panagbiag, kalpasan ti pandemya. Hangam, amom Frenny, at daman maisingasin ko anapintas sa pagkwartaan. Ha? Anya dayta? Medyo maselan. Nang runakit ka sa pulam ti kooperasyon di buritik nga anak mo. Ha? Ni Cheryl? Wen! Di babae nga anak mo ti kang runa na pagkwartaam iti dakkel no kaskasano. Ni, kasano dayta, friend? Dumngag ka na imbag, friend eh. Ibagakan ka no kasano apakairanudam di anak mo a babae. Katno bilang lang, sigurado adakkel agatan ti mapastrak mo. Nagsuot na kiti kastoy nana. Kaslak mat na nagdigo si Jibaybay. Di kan sumana o. Sana bali, tabagay mo mat dayta sexy akawis mo. Apay nga min nana. Mabalin ka di. Di kan damag-adamag, Cheryl. Basta agtungpal ka iti amin nga ibagakan ka. Ha? Ni manong mo, inserat kon akargador iti bodega ti groserya ti amam mo. Makatagtagadan nga uray kaskasano. Idinto tasika, kaya rigam ti palpalamutan laeng. Nanang, iso atap no makatulong ka matamanggad. Agtungpal ka iti amin nga ibagakan ka, Cheryl. Nawatam. Anya ngay, Frenny. Inaramid mo ti balakad ko. Wen, friend, katsan ka nagbidot iti imbagam kanyak. Talaga gayam adakkel ti kwarta ang mapastrag, babaid iti kasdi asing-asing mo. Kunak tumat ngamin kan ka. Kan may sana kirmat dyan niyam amok kan kaaganggan na iti online. Amok ti kalidad day dyan. Naku namon, friend. Ay na, nagdakkel agad timpatulod na kanyak. Katukad dagiti sexy aladawan ti buridak ko nga impatulod ko kankwana. Agasong may Frenny, talakaragragsak ka. Ay, talaga apay kitin adyak agragsak ngay. Jak impagarop, akas di kadakkel ti ipatulod day di agaganaat. Naglaka pagkwartaan. Amom itan Frenny. One friend, iso anasaya at mat tamakumikom ni Noel nga inauna nga anak ko iti bodega ti groseryam. Di na maamuan ti aramidan mi iti kabsat na nga iso ti pakataggadak iti dakkel agatan. Gapo iti rimso a pandemya manang Emmy, nagbaliw ti sitwasyon. May saak kadagiti nakaro a naapektaran, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Nagserra ngamin anamin pinsan ti pagtrab-trabahwak.
Kasla kayat kumuton ti agawid, idinagawid ti kasinsin ko ang nangawis kanyak ditoy. Ngam gapu ta impaturay ti asawak ti kayat na, nga agsapulak iti sabali a pagtrabahwak ditoy, nagtungpalak nga rod kenkwana. Napanunot kumot ngamin, numarigatanak dito'y balasiw taaw, ang mga nakarkaron di tapagilyan tayo. Inka gumaak nga rod, tinagsapol iti sabali a panggadak dito'y Taiwan. Ngam katukad gayam ti amin nga aramidag a panagsakripisyo, isumat ti ininutan apan nakaisagmak dagiti putot ko, iti sidong ti mismo nga inada. Anya di ko nam, Noel? Jakon kahit nagtrabaho di bodega ti groceria di gayem mo abayan, nanang. Anay ko, abayak kinabilak ngay, nanang. Gaputa darasudos na itabibig mo. Ba, yan kung kunamkit din itigayam ko. Katpod no mo timbagak. Anay ko. Talagang awan sursurom anya, Noel. Akasam ti kasta nga ugalim? Nakaragpat ka mo't iti junior high school. Ngam apay akasta ti ugalim. Awan matimadi ngay naramit ko, nanang. Apay ngay akas na tararamidin nyo kanyak. Tanang, ti panagsasaom. Nagdakkel at tulong kada tayo jagayam ko. Ngam ba yan kung kunamlatan kan kwa na? Agpay sumat namin, nanang. Boston, di ka nagsaupay. Kansan ang mabaling nga agikat ka kas trabahador iti bodega ti groceria ti gayam ko. Ituloy mo ti agtrabaho ijay tapno makatagad ka. Anya di ko nam ading? Diyak kayatan ti papaaramid kanyak ni nanang, Manong. Anya nga minti papaaramid na kan kaya. Alala anak iti ladawan. Kabayatan anak kakawon sakiti seksi. Anya? Dahito ti agpaiso, Manong. Kalpasan na. Ipatpatulod na iti kay inawag na aganggan na at dagiti ladawan ko. Oh, Diyos ko. Yakon kaya ti papaaramid kanyak ni nanang, Manong Noel. Tulungan na ko, ma. Di kag ading. Di ka baybayan. Tulungan ka. Sana mabalintar aramidan kan ka ni nanang. Manong Noel. Ang mga kadagiti otoridad. Ibagak ti mapaspasamak dito balay. Kalpasan na. Ikagumaak nga yawag ka ni tatang. Dagiti mapaspasamak dito eh. Franny, saan mo siguro na parikot ti kwarta ita? Mako nakasaanak o na yan nga agparparikot may papan iti kwarta, friend. Ngamin, talaga adakkel ti maaw-awat ko a kwarta nga ipatpatulod dagiti kliyente aganggad na at. Di kad nasaya tapno di ka nagparparikot. Agasam ngay, friend. Diyak la impagarup. Naglakagayam apagkwartaan ti kasjay. Cellphone kan internet laang ti kasapulan, dakkelan agatad ti katukad na. Delikado da ita, Franny, ha? Iso amasapol nga ganad ka. Narigatan. Di ka agdanag, talagang aganadak. Saan la adoble, triple pay.
Diyo'y inauna nga anak mo, ni Noel. Ang mga numaamuan na aramidam iti kabsat na. Di nan tumaamuan. Tama kumikumot ijay bodega ti groceryam ni Noel. Ay na, Franny. Day tati makagapo. No apay nga imayak dito pagtaengan nyo. Tapno ibagakan ka, ama ikatlong aldaw ita na sana simrek ni Noel. Anya? Katno inaldaw mo't arum-rumor di ti balay. Mabutang lakit di nga aglangan dayjay. Taam mo na akabilag no saan nga agtungpal kanya. No kabutang nakagayam, apay nga rin saan na sumsumrek kas kargador di bodega. Saan na mabalinday tol? Masapol nga Ha? Ay, Diyos ko, Franny. Mobil na iti polis na ijay. Iti batog samat ti balayo, tinagsardaganda. Anya? Ang mga no dito yung matigagara da, Franny. Ang mga no nabistudan ti modus mo, kadag iti anak mo. Anya? Imposible mo ta. Kasano ko maamaamuan da dayta? Imposible. Kamaudyanan na. Nakasangputak mo't langan dito'y Pilipinas. Diyos ko, jaklakit di mapakawan ti asawak. Iti kanito adakas gaya man tinapasamak kadagiti anak mi. Nang runakan ni Sherry laboridak mi. Jak pulos ni namnama ti dakas adamag nga impakam mo kanyak ni Noel. Impagarup ko no natalgad ang agkabsat iti sidong ti inada. Saan ba't gayam? Mapana ko niti pagluganan iti pus nga agturong iti lugar mi. Masapo lang makasubli ako na dagos iti lugar mi. Tapno maamwak no anya talaga tinapasamak. Roderick? Si Mang Patkan? When Virgie, adak nga ruden. Nakisaritak iti amok iti Taiwan, tapno palubusan na klang nga agawid iti Pilipinas. Kalpasan anaawat ko ti awag ni Noel nga anak ta. Anya? Inyawag kan ni Noel? Kunam? When? Inyawag na kanyak ti panang pilpilit mo kankwa ng agkargador iti bodega di gayem mo apamaklain. Anya ka din dahil nga ibagbagam, Roderick. Di ka maawatan. Di kan aglibak pa'y Virgie. Nakasarita kong dagiti otoridad. Nakasaritak amin ang amasiknan. Amo ko na anya kinababoy ti inaramid mo iti boridak nga anak ta. Anya? Nagawan ka tababain mo na babae. Si Kapay amis mo nga inada tinagaramid iti naalas kadakwada. Anak tayo da Virgie. Buo nga ta ayan ayat ta. Ngam apay ana iturod mo ida pinagaramida ni tidakas. Rod, agpalawagak. Pangasim ko matadag. Awagan tinaskin nga ipalawag mo. Nalawagan kanyak ti amin. Amo kun no anya kinaayop ti inaramid mo. Nang runa ka ni Cheryl.
Tsak pulos impagaro pa maaramid mo ti kasjay kadakwada. Nagtungpalakkan ka. Nagsakripisyo ak. Inanusak ti nagkalkal na utang iti Taiwan. Kalpasan anawananak iti trabaho kapo iti pandemya. Turak na amin tapno makasara kaklang iti sabali apanggadak para kada kayo a pamilyak. Sabali mat kaya madararamidam ditoy. Katinasakit. Mismo pa'y adag iti anak tatibinik ti Ma'am Virgie. Pangasim, Roderick. Pakawanan nak. Ikari ka sana na maulit. Agbabawi ang itinaramid ko. Pakawanan nak. Diyan kaya't ni mabalod. Maasik ako makanyag. Pakawanan? Kalpasan tinaramid mo. Di ka mapakawan, Apulos. Diyak tumapalabas tinaramid mo kadagiti anak ta. Nga masawa nak, Rod. Siyak tinadagiti anak ta. Inangawan kwenta na. Isa nga oran niya pa iti ibagbagam. Sana niya agbaliw ti desisyon ko. Maramidak ti amin tapno mabalod ka. Ikarom tinaalas nga inaramid mo kadagiti anak ta. Nangruna ka ni Cheryl. Pantusa ka, Virgie. Ikarom ti basol mo. Nasakit para kanyak tinapasamak man ng Emmy, ngamjak impaayan iti asi ti asawak, gapo iti inaramid na kadagiti anak mi. Saan arumbang apalabsen dagiti kakasjay apagteng, ta sigurado nga adun tupay ti agbalin a biktima ti emosyonal ken pisikal a kinaranggas, no pagturayan tayo ti asi ken nainsigudan akan nawidan. Moderno ti panawan itan, katrumbang la amadu sa dagiti nagbasol, nga uray pay no asino da iti biyag tayo. Tapno maipaayan hustisya dagiti biktima. Apaman ana siguradok anatalgadan dagiti putot ko iti sidong ti kabsat ko, nagsubliak dito abroad, tapno manggadak para iti masakbayan da. Kat maragsakanak amang ipakaam mo, anatalgad mo't ti kasasaad da, gapu iti pamatag ti kabsat ko. Ken iti tulong dagiti manangisakit nga empleyado ti nagduduma a sektor ti gobyerno. Sapay la kumamanang tanakaibati iti nabaritukan nga adal ti insalaysay ko. To'y pagayam mo, Roderick. Roderick, pagayam ko, anyan ang nagkasang ti pakasaritaam. Nagawan kat ngaminan a konsensya ti ina dagiti anak mo. Naimbaglaengen tanasapsapa na duktalam tinaalas nga aramid na, tano saan, ang mga no nakarkaro pa'y ngam social pornography wano online prostitution tinapasaran ti anakyo a babae. Bilibak met iti kinatibker ti pakinakam mo, tadi mo pinagturay ti asi ken nainsigudan akan nawidan, tapno maipaayam laang iti hustisya tinapagteng dagiti menor de edad nga anak mo. Ket dayta ti pangidayawak unay ken ka.
Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.